Festival Danau Sentani. Kita tidak akan bosan mengagumi keindahan alam Papua beserta segala budaya masyarakatnya. Keanekaragaman yang menghiasi bumi cendrawasih ini sangat unik sehingga membuatnya menjadi spesial. Salah satunya adalah Danau Sentani di Distrik Waibu, Kabupaten Jayapura, Papua. Danau Sentani merupakan salah satu lokasi situs arkeologi zaman prasejarah. Di danau yang memiliki 21 gugusan pulau itu, warga sangat menjaga tradisi yang diwariskan dari generasi ke generasi. Relasi antara nenek moyang serta kepercayaan yang sangat kuat di dalam masyarakat menyedot perhatian pemerintah setempat. Pada tahun 2007, pemerintah Kabupaten Jayapura bersama paguyuban masyarakat adat setempat membuat Festival Danau Sentani. Karnaval Festival Danau Sentani diikuti seluruh paguyuban di Kabupaten Jayapura dan Kota Jayapura. Pada festival ini, budaya, tari-tarian tradisional, pameran barang seni Papua, dan tur wisata yang diiringi lagu daerah ditampilkan. Festival ini juga menjadi bukti pemeliharaan persatuan dan kesatuan di antara sesama suku, ras, dan agama. Nasionalisme yang sangat kental terjalin di antara sesama, mengingat di Papua terdiri dari ratusan suku-suku kecil yang terkadang gampang bentrok. Salah satu keunikan dari Festival Danau Sentani adalah adanya pertunjukan seni tarian Iso Solo yang merupakan tarian di atas perahu.